مرحبا أهلا وسهلا أنا جهيد. Hi, how are you? I'm Jaheed. Welcome to my channel. Let's learn Arabic with Jaheed Institute of International Languages. In this lesson we will learn about to wash in Arabic. Are you ready? Let's start. To wash in Arabic is غسل. الزمان الماضي البسيط. The simple past tense. الزمان tense. الماضي past. البسيط simple or the simple. أنا غسلت وجهي or غسلت وجهي. I washed my face. أنا I غسلت washed or I washed وجهي my face. نحن غسلنا وجوهنا or غسلنا وجوهنا. We washed our faces. نحن we. غسلنا washed or we washed وجوهنا our faces. أنت غسلت وجهك or أنت غسلت وجهك or غسلت وجهك. You washed your face. Formel. أنت you. غسلت washed or you washed وجهك your face. أنت غسلت وجهك or أنت غسلت وجهك or غسلت وجهك. You washed your face. For female. أنت you. غسلت washed or you washed. الزمان المضارع البسيط. The simple present tense. أنا أغسل وجهي. I wash my face. أغسل wash or I wash. نحن نغسل وجوهنا. We wash our faces. نغسل wash or we wash. أنت تغسل وجهك. You wash your face. تغسل wash or you wash. أنت تغسلين وجهك. You wash your face. For female. تغسلين wash or you wash. الزمان المستقبل البسيط. The simple future tense. مستقبل future. أنا سوف أغسل وجهي or أنا سأغسل وجهي. I will wash my face. سوف أغسل or سأغسل. Will wash or I will wash. نحن سوف نغسل وجوهنا or نحن سنغسل وجوهنا. We will wash our faces. سوف نغسل or سنغسل. Will wash or we will wash. أنت سوف تغسل وجهك or أنت ستغسل وجهك. You will wash your face. For male. سوف تغسل or ستغسل. Will wash or you will wash. أنت سوف تغسلين وجهك or أنت ستغسلين وجهك. You will wash your face. For female. سوف تغسلين or ستغسلين. Will wash or you will wash. الأمر or الأمر. The imperative mood. اغسل وجهك. Wash your face. For male. اغسل wash. اغسلي وجهك. Wash your face. For female. اغسلي wash. لا تغسل وجهك. Don't wash your face. For male. لا تغسلي وجهك. Don't wash your face.
for female. شكرا لكم. Thank you for watching and see you in the next video.